Tunia hi episode 4 ina ngai kit diu ahi. Nungah nun gollhangpa kom hin kahoi nam tin adongin ahile, gollhangpan navon chu ahoi nai atin, aman jong aphone hi aven ahile, message khat ahung kithot in, chuphat in aman jong nungah nu kom hin natoh ding khat inei e atin apuiyin ahile, nungah nu in kavon thah le a hina katoh dinga nasei dan ham kanom poi atin, gollhangpan ama hi adadan apui tan ahi. Langkhat in numei khat sauna in akisil in ahile, akisilna tui hi ahung kithat in, akiang lang hi ahung kitham in, aman jong aven ahile, thilha khat hi amun, ama jong akicha val in apeng tan ahi. Bongpa le mi toh phone in akihouvin, ama jong room sung alut in, nungah nun jong lut ding atin ahile, kotna hin akitat in, aman jong iti dan ham atin alungdong lheh e. Gollhangpa hi mi toh phone in akihouvin ahile, natoh ding khat hin ahin kou kit uvin, ama jong ahung potdoh in nungah nu kom hin natonga che hite atin ahile, nungah nun kalel val le or che jing hite. Kalel val jeh in kotna jong kahung doh thei hih in kalu kagita e, tuni beh kichol jing hite atin ahile, gollhangpan tu le tua hi eingaichat nu ahin ikichol lou ding ahi. Ken umna ding jong kapeh a, neh le chah ho jong kapeh nahin, nalekha simna jong kakithopi kit ding, hiche ho chu naheimil hitam atipeh e. Nungah nun hijongle hithei lou ding ahi. Hiche von khat meimei jeh a nilhum keiya natonga neigui ahin, chule lekha jong hi itia isim pan dinga nasei dan ham atipeh tai. Gollhangpan henge, hiche hi ichai tengle lekha sim ipat ding ahitai atin, aman jong adada in apuidoh kit tai. Inreng toh aloipan aumna lhon hi asutheng lhon in, Chensangin tua hi ilo ding hitam, committee hon hedoh henlang hile eini hin ineh khah lhon ding ahi atin, Inreng in ipi nasei dan ham, nahin meimei jong chu nakipa ding ahi atipeh e. Chensangin henge, kahin jong hi kakipa ding ahitai atin, aman jong taona man ding atin, aloipa kom hin midang koma kipa thu kasei sanga Bongpar koma kipa thu kasei ding ahi. Thi dinga kaum laitah a ama hunga eihung huhdoh ahin, ei jongle kaboi hi iti ahet dan ham atin, aloipan jong seipeh ding atin ahile, aphone a hin message khat ahung lut in, Inreng in Bongpar in message eihin thot e atin ahile, aloipa hin ipi asei dan ham ahile, kei hi phanam tia nahin doh dan ham atin, aloipa in hichu ahipoi atin, aman jong message ahin thot chu avetsah tai. Chensangin hoilai ipi sum asei ham atin ahile, Inreng in ama hin thilha khat anodoh ahile, $1000 alah ji ahi atipeh e. Chensangin achuti ahile ama hi kei huhdoh a hung hilouvin, sum adeichat jeh a hung dan ham atin, Inreng in $1000 hi nanei nam atin ahile, Chensangin kaneipoi atin, Inreng in achuti ahile ipi ilo ding hitam, ama hin eimo vet lhon lou ding ahi atipeh e. Chensang hi alunghangin ipi bol ding ham ken jong kahepoi, ama hi kihetmosah jingin atipeh e. Chupet tah hin club committee a konin pasal khat ahungin, Chensang toh aloipa kom hin, insunga naum lhon jong kahenai, ipi jeh a phone kabol le nalah lhon lou ham atin, Chensang toh aloipa jong hi thipbeh chan aum lhonin, pasalpan jong kot hi akiu kiuvin ahile, kot hi ahung leng lhatai. Thilhanu toh akidel pet nauva hi Bongpal in kot hi ana peh lha ahi. Chensang toh aloipan seiding ahet lhon lou phat in pasalpa hi amo nuisat lhon tai. Nungah nu jong gollhangpa room in agachen ahile, gollhangpa hin songkhol ana kikhel in, chuphat in ama jong ajahcha val in ahung potdoh in, Bongpal ahung doh phat in nungah nu kom hin, ka room a hi kot kiu louva ibola nahung mo lutlut dan ham, tukal hitia hi naum lou ding ahi atipeh e. Nungah nun jong akisem dan ho chu aven, tuni hi hoitah in nahung kisem in chule nathengset e. Adan hi nalungset nu toh class khat a najao khom ding jeh a hitia hi naum dan ham atin, gollhangpa hin ipi nasei dan ham kahepoi, kanung jong nahin jui lou ding ahi atin achen ahile, nungah nun ipi ti dan ham, kahung ahile nang hi kasuhboi dinga nasei ham atin, Bongpal in ahipoi, kalalen ati ahin nomtah in ana kichol jingin, ahivanga ka room sunga nalut lou ding chule kathil ho jong hi khatcha natoh khah lou ding ahi atipeh e. Gollhangpa jong achedoh in ahile, nungah nun anung ahin jui kit in, kilhon khom hite atin, gollhangpan ipi ti ham, kanung najui hi nalal lou ham atin ahile, nungah nun in a kachanga kaum ahile nommo val ding ahi. Chule von hoitah jong kakivon ahin, in a kaum ahile pamai val ding ahi atipeh e. Club committee pa in jong, Chensang toh Inreng von ho hi pamlangin akoipeh in, chule kot semna sum lut ho hi abona nasah lhon ding ahi atipeh e. Pasalpa apotdoh phat in Chensang hi alunghang val in, anung del a voh ding atin ahile, aloipa hin akhamin tua hi ipi ibol ding hitam atin, Chensang in ipi ibol ding ham ken jong idea khatcha kaneipoi atipeh e. Nungah nu jong hi kipah tah in aumin ahile, gollhangpan ipi jeh a hibanga chu nakipah dan ham atin. Nungah nun ajeh imacha aumpoi. Hitia hi kakivon ahile, college student ho toh kakilo lou ham atin. Aman jong agalvet in ahile, aloinu amu phat hin gollhangpa kom hin, mi khat toh kakimu ding ahi atin adalha tai. Nungah nun jong aloinu kom hin, hilai muna hi ipi nabol ham atin ahile, Kyungja in amasa kadeichat kaseipeh pa chu hilai college a hi um ahi, hijeh a chu kahung ahi atipeh e. Nungah nun jong avon hi avetsah in kakilop nam atin ahile, Kyungja in henge nakilom e. Na school form in jong chun nakilom in, ahivangin chea hin nahoi cheh e. Thilha lah a dinga nang hi ahoipen nahitai. Kenggot tasang toh tho le chun nakilop cheh ding ahin. Eijongle che von hi kon nagopeh dan ham. Amasa na kiss pa chu hi ham atin, nungah nu jong thipbeh in aumin ahile, aloinu in amasa in aman na kiss in, tua von nachohpeh kit. Ken pasal hoi hoitah a kahet ahin, ama hin nang hi nadeichat ahi atipeh e. Nungah nun ipi naseina dan ham. Hiche von eichohpeh na dinga hi nikhat kakiphin ahi. Chujongle ama hin lungset khat anei e atipeh e. Kyungja in kathusei hi tahsan in aman nang hi nadeichat ahi atipeh tai. Chuphat in nungah nu jong gollhangpa kom achen, kipah tah in ahoupin ahile, Seoyun ahungin chuphat in gollhangpa jong ama kom lang hin ache tai. Chuphat in nungah nu jong hi akigel in, aman eideichat lou ding hi kaginchat pehpeh ahi atitai. Classroom alhun phat uvin, Bongpal toh Seoyun in Professor Jo kithopina lekha ho hi akoitoh lhonin, Professor pa ahung phat hin lekha khat kahin kidalhah e atin ama jong apotdoh in, akoma nungah nu um chu agah peldoh in ahi. Class alah phat uvin nungah nun jong gollhangpa kom hin, Professor pan kei hi eimu a, eikimu mosah toh akilouve atin. Gollhangpan ipi nasei dan ham atin athusei hi anahsah poi. Class kichai phat in gollhangpa hi ahungdoh in, amasa pasal teni chun ipi jeh a tuchan a sum eipeh lou dan ham atin. Nungah nun amani chun sum nei hon ponte. Ken kavet dan in sum hi napeh hon lou ding ahi atipeh e. Chuphat in gollhangpa jong aumna lhon in achen ahile avon hon ho polang in ana kikoi in. Nungah nu hin kipah tah in nahet nailou dan ham amani hi jammang hon ahitai atipeh e. Gollhangpan ipi um ahi nahet nailou ham. Amanin sum eipeh hon louva ahile nanga jong khatcha kikat lou ding ahi atin. Chuphat in nungah nu in ipi jeh a hitia hi thil abol hon ham gangtah in call in atipeh e. Bongpal in jong inreng phone abol in ahile aphone hi athapeh in. Ama jong aloipa toh akihou lhonin. Kot semna jong sum ipeh ding ahin, Park Bongpal jong ipeh kit ding. Sum khatcha nanei lou ham atin ahile, Chonsang in ken sum khatcha kaneipoi atipeh e. Inreng in achuti ahile hilai ipi namoh tou dan ham. Naloi khat beh komin sum pa thum in atin ahile, Chonsang in henge kathum ding ahi atin aman jong aloipa Inreng hi phone abol in. Sum nei mansah in atin ahile aloipa hin, kei hi neihin phone tahtah dan ham atin. Chonsang in ken loi dang koimacha kaneipoi, nang bou hi kaloi nahi atipeh e. Hinjo hi mun khat in ana touvin ahile, Seojun ahungin ama hi ahoupi in, ibola class a nahung jao lou dan ham atin. Hinjo in boina neokhat kanei jeh a kahung lou ahi atipeh e. Chupet a hin professor pa ahung doh in ahile, Hinjo in amu phat in nilhah a aum chan hi ahin geldoh e. Hinjo hi mengcha anpe dingin achen ahile, professor pa in mengcha hi ana man in athat tan ahi. Hinjo in mun khat a konin athim vet in, professor pa jong gangtah in apotdoh in ahile apen hi akhihsah tai. Hinjo in hiche pen hi ahin kilah in aman jong bag in ahengin, professor pa amu phat in gangtah in adingdoh in ahile apen hi akhihsah in, Seoyeon in pen chu amu phat in hiche hi professor pa ahi atin akilah tai. Gollhangpan jong nungah nu kom hin, exam kabol ding ahi natin, lekha nathip dan hi ichan ham, test nabol ding ahi atin, aman jong lekha khat hi apen. Nungah nun jong answer abol chai phat in gollhangpan aven, 100 mark la 32 bou namun, ahiti peh ahile exam napass na ding hi kum 3 beh lut ding ahi atipeh e. Nungah nun lekha kasim nalou hi kum 5 lang ahitan, hijeh a chu imacha kahet lou ahitai, akit tengle he nange atin ahile, gollhangpan hiche ho hi ahah jong ahipoi, high school hon jong abol thei ding ahin, nangin hiche ho jong hi nabol thei poi atin ahile, nungah nun janlhah ka imut chim lou jeh a kahet lou ahi atipeh e. Gollhangpan achuti ahile exam hi nathah bol kit ding ahi atitai. Seoyeon in professor pa hi apen apen, professor pan hiche hi hoilai a namu dan ham atin ahile, Seoyeon in hiche hi ken kamu ahipoi, kaloinu Hinjo in amu ahi bouve, aman mun khat na ahin lahdoh hile akilom e atin. Professor pan naloinu chu tuni a jong school hung kai lou hilou ham atipeh e. Seo Yun in henge ahung kai poi atin ahile, Professor pa in kakipah e, hiche hi ken jong kahol ahi ati tai. Professor pa jong mengcha umna langin chun achen ahile, mengcha hi ana kivui in pahcha khat jong ana kikoipeh e. Myung Chul in pasal khat hi akivetsah in, pasal pa in Myung Chul kom hin, apolanga ivetna hile adamseh dan a na um vanga nang hi akichai nahitai. Bongpal nahuhdohna jeh a hitia na um hi aman ahe nem atin ahile, Myung Chul in chu ho hi aman khatcha ahepoi, chule akoma jong naseidoh lou ding ahi. Ahile bongpal pa hi achenna um nalai em atin ahile, aloipan mihon asei dan in ama hilai muna chun aum tapoi. Ahile amasa ajinu that hiche chu ahol nalai ham atin ahile, Myung Chul in henge ahol nalai hile akilom e. Hiche aholna hi kum 10 lang ahitai atipeh e. Aloipa hin lim khat toh lekha khat hi apen, bongpal pa hi kinoh tah a mun khat na chedoh ding hile akilom e. Achapa dia lekha ajih jong hi chaiman louvin adalhai. Chule in neinu seidan in ama hi gollhang chapang melhoi themkhat in jong ahung hol e tin aseipeh e. Inreng toh aloipa hi dukan khat in ache lhon in, Inreng in dukan neipa kom hin, hiche hi lhani masanga hilai muna kachoh ahin, ijat neipeh thei ding ham tin ajoh in ahile, dukan neipan hiche hi ken kichoh thei ponge. Asunga hi by force a thil khat koilut ding nagon ahin, hijeh a chu camera hi se ahitai. Hisang hin athah khat kichoh le chun nang dinga man lhom jo ding ahi atipeh e. Inreng in hiti chun asunga thil koi ding kagong khapoi atin, aman jong aloipa hi aven ahile, Chunsang hi thipbeh in aumin, chuphat in amani jong ahung potdoh lhon tai. Inreng in aloipa kom hin, hiche hi nangin nasuhset ahi. Imacha semphat din agot lou ding ahi, achuti ahile warranty toh kitoh lou ding ahi tia kaseipeh nahin, hiche hi amantam dan nahet hilou ham atin ahile, aloipan hiche hi ken kabol ahipoi atin, Inreng hi alunghangin boarding fee kaumna ding hoa hiche hi kachoh ahin, ka inkote koma jong kajou kasei ahi, chule installment jong hi lha 10 peh ding kanei nalai e atin ahile, Chunsang in hiche hi ken kabol ahipoi, kakhut in abol ahi atin, aman jong akhut akibeh tai. Inreng hi alunghang valin apengin a camera hi aloipa apen apotdoh tai. Chunsang in aloipa nung hi adel kit in, ken an nachohpeh nange atin, amani jong hotel khat in ache lhon tai. Amanin jong an ane lhon in, Chunsang in aloipa kom hin soju don hite atin ahile, Inreng in asum nei jouse hi ahin ladoh in, nangin ijat nanei em hin ladoh in soju don hite atin ahile, Chunsang in asum nei jouse hi ahin ladoh in, Inreng in an nehna kham bou sum nanei in ipi jeh a soju don ding nasei dan ham? Ahile tuni lha hoilai a nageh ding ham atin, aloipan nang la hoiya nageh ding ham atin ahile, Inreng in hoilai kageh dinga nasei ham, ka in uva kache ding ahi. Nang jong kei koma hung jingin atin ahile, Chunsang in kei kahung lou ding ahi, ajeh chu napinun eimuda vale ati tai. Chuphat in Inreng in thil ho hi akichoi in chedoh ding atin ahile, aloipa in hoilai a nache got dan ham atin, Inreng in igehna ding hi gangtah a iholdoh angai e ati tai. Gollhangpan jong nungahnu hi lekha ahil in ahile, nungahnu hi alunglut mo valin ana imudoh tai. Inreng in gehna ding sauna khat hi ahol in, aloipan mun khat popo a che jing hite atin ahile, Inreng in hilai hi 50% offer um ahin, einin sum inei lou jeh a chulai muna iche angai e ati tai. Chuphat in amani jong sauna khat ache lhon in ticket akikah lhon in, room sung alut lhon in ahile koimacha aum hih in, Chunsang in hilai mun hi anom in ahile ipi jeh a koima umlou dan ham? Aneipa jong hila aphasel kit in atin alungdong lheh e. Amani jong a imu lhon in ahile Chunsang in aloipa keng apohsah jeh hin, aloipa hi room dang khat in amu in, Chunsang ahung khangdoh in ahile thilha khat amu in, thilhapan ama hi voh ding atin, chuphat in Chunsang jong aloipa akouvin aloipa koma hin ajamlut tai. Jingkah in nungahnu jong room khat hin ache in, bongpal in hilai room a hi kache lou dingin aseiyin, ipi um ham kavet nom e atin, aman jong aven ahile, kengkoh tosang khat hi amu in, hiche hi kibu leng kei dinga hoichet ding ahi atin, gollhangpa ahungin hilai muna ipi nabol dan ham atin ahile, nungahnun kengkoh chu avetsah in hiche hi koiya dan ham? Keiya dingin akitoh chan in kei neigopeh in atin ahile, gollhangpa hi alunghangin, hilai room a hi nache lou dinga kasei hilou ham? Chule nang hi thilha nahin mihem ho banga naum lou ding ahi atin adalha tai. Jingkah in Inreng in Chunsang kom hin, janlhah igehna mun chu aman abaina ajeh um ahi. Lhakhat masanga hilai muna chu pasal khat ana thi ahin, hichea kona hi asunga hi min thilha amu jeh a koimacha jong chelou ahitai atipeh e. Gollhangpa ahungin ahile amani toh hin akitoh lhon in, ama jong alunghang valin anung lhon hi adel in, Amatdoh phat hin sum itia neipeh lhon ding ham atin ahile, Inreng in nini phat neipeh lhon in, nini kah a chu kahin sah ding ahi atipeh e. Aloipa Chensang in iti sah dinga nasei dan ham atin ahile, Inreng in hiche hi guhthim thu ahi atipeh e. Chomkhat jouvin amani jong smart tah in akisem lhon in, sauna neipa kom in ache lhon in, hilai muna thilha um hi koimachan jong nanodoh peh jou lou dan ham ati lhon in, amani hin anodoh din asei lhon tai. Nungahnu jong hi gollhangpa thusei alunghan jeh in nilhum kei in in a aum in, gollhangpan jong alungnop lou chu ahet phat in sa ahin choi in, nungahnu kom in asa choh chu asei in ahile, nungahnun kagilkil jongle ipi ti ham, kei hi thilha kahi bouve atin alunghang tai. Gollhangpan jong sa hi tuitah in ahon in aneh achai phat hin nungahnu ding hi adalhah peh in, ama jong room sung in achen ahile, nungahnu jong ahung doh in adalhah ho chu ane tan ahi. Inreng in gollhangpa hi kimutopi din akouvin, nungahnun kei jong kahung thei ding ham atin amani jong ache lhon tai. Inreng in sauna a thilha um chu gollhangpan anodoh a sum hi akihop diuvin asei in ahile, gollhangpan sum chu alhom vale atin chedoh ding agon ahile, Inreng in sum hi 3000 nakilah thei ahi atipeh e. Chuphat in aloipan ama hi apuidoh in, sauna neipan 4000 bou asei ahin, 3000 aman apeh ahile eini hi itongmo val lhon e atin, Inreng in 3000 ipeh hen a hijongle akhohna aumpoi, ahile thilha chu nangin nakidelpi ding dan ham, sauna neipa koma hi ipi nasei ding ham atin, chuphat in aloipa jong hi anom tan ahi. Bel don dinga akikoi u chu nungahnun aven ahile aduchat jeh in aman jong adon tai. Chensang ahung phat in gollhangpa kom hin, 3000 din kakihou lhon tai atin, gollhangpan amani thusei chu nahsah louvin nungahnu hi ahoupin ahile, Chensang in ama akiseina ahisah in, 3500 napeh lhon tange atin, chuphat in amaho jong saunan ache tauve. Insung alut uvin ahile sauna neipan gollhangpa hi aven, ama hin thilha nodoh ding dan ham, achapang vale, student hile akilom e atin, Chensang in ama hi kithopi dinga kahin kipui lhon ahi bouve ati tai. Hichun amaho jong room sunga cheuvin thilhapa hi ahol uvin ahile, nungahnu hi ju akham val jeh in mun khat a ahimu tan ahi. Thilhapa hi ahungin nungahnu hi ahin thamin ahile, nungahnun amu phat in akicha valin ahung jamin, gollhangpan jong apen gin ajah phat in chelang chu adelin ahile, thilhapa toh hin akisuto uvin amani jong akidel lhon tai. Chomkhat akidel jou uvin nungahnun thilhapa oiya asan chu ahin mudoh in, aman jong gollhangpa komin aseiyin ahile, gollhangpan jong hilai chu apehpeh in thilhapa jong hi amang tai. Nungahnu toh gollhangpa jong in ahung lhonin, bongpa le nungahnu komin ju nakham vale atin ahile, nungahnun ipi nasei dan ham, kei hi ju kakham poi. Ahile thilha kahi jeh a imacha kabol thei lou dinga nasei dan ham. Thilha hi kahi nom jeh a kahi jong ahipoi. Chule kei jong mihem ho banga hi kaum nom ahi. Nei thei da ahi jongle hilai muna hin nei dalha in gih jing tange atin. Asei chai hin ama jong ahimun ahile, gollhangpan hilai muna dalhah ding chu nom asah kit lou jeh in aman jong ahin pon, ipi jeh a hiche ho hi kabol ham ken jong kakihet poi ati tai. Langkhat na hin Hinjo ahung kiso in ama jong hi in che din ahung potdoh in ahile, Professor pan akimupi in pen chu avetsah in, hiche hi hoilai muna namu dan ham atin, Hinjo hi thipbeh chan aumin ahile, Professor pa hin anuisat in, hilai mun hi mun thip tah ahin koimacha jong hi mo umlou ding ahi atin. Chuphat in Hinjo hi akicha in ajamin ahile, amasang langa hin Professor pa ana um kit in, aman jong numeinu hi alol amehpeh tan ahi. Episode 4 iseinau hichan hin akichai tai.